kardom don marli, aphrangsi kadokave aphan sami adap kimi kardom nangpatideklo, kardom. Lasi pini abangke ilitum Karbi Anglong Day lo. Lasi non amat la, neli kedo ke ladak pini ilitum Karbi Anglong Day celebrate ji adim mate Karbi Anglong Day katalon ji adim si neli sami dolo. Lasi pini abangke ilitum Karbi Anglong arani lo. Jo. Lasi non amat ke la stage kadokave sami tanglaplo. Non amat ke muluk sami avelang. Lasi malomso pen ladak pangcheng ponpo labangso Karbi Anglong Day katalon pu sami. Lasi nelitum abangke non jo morning walk nangkatbom pen amat ladak nangjui pen lapuson lo. Lasi non malomso pen chetong-ik lonang, neli sami nangdunji. Lalo. Lasi non pini abang rapet abangke lapu angsar pen. Lahan ta kangkur nang lo puni kol kol lahan ta. Oh, ayo. Dak ajo, ajo ke, anar long hu dei. Kol. Ya. Culture night adim lo ke ya.